wala ndeineyo Akila Entertainment ndikafika pazantchito ndimakhala ngati ndaledzera koma sindiledzera chifukwa ndikafuna kulira kalanga mayanga na chititsino ndikafuna kuseka nde kutokota nde lekani mau 5 man avelation iwe tabwera kuno ngaro ndifuna sabwera ndiwe bwanji mtaini mani ndi aboka ameneyo imani mwanzi wa bwanji munthuyo iwe sungaone maendeleo tinya ameneyo simanyaga mwachinsabo mwa ameneyo Akila Entertainment nde yake Malawi ndi zinthu zokusangalatsani iwowo ndakadaula amene akupezeka ndi nyimbo za Chimalawi zakunja komanso amapezeka ndi mafilimu otanthauzidwa mchilankhulo chathu chenicheni cha Chimalawi ndi akatswiri aja monga Simple Man Akila Atsoko Apollo komanso kanyamata kamene kangotsa kumene Igwe Haji Music Center ikupezeka mkati mwa msika wa Lilongwe pafupi ndi depot moyang'anizana ndi pamene amagulitsa nsomba ndipo inu kuti musasochere tangofunsani kuti Akila amapezekera kuti ndiye kuti mwampeza Haji Music Center. Hello. Kuida kunchilo yechi bwanji tukwenengera kuti uli mubandi kapenayi ndikuyapa pano panili galimoto apapa changu chocolate. Dad, mamuna wandipusitsanso komanso kubandi kuti andithamangitsanso. Muli bwanji lero Dad? Kodi nomuzanditengalira kubwera kumwambako? Kuno siku ndikomera kukhala ndekha. Dad!
dziko la chamba lino atsalani manyaka okaoka uli bwino koma basi bwino aiso suli bwino iwe ayi mwana manyanyi dzawano mbuzi mene kazi lukangusa kuyomba nkanga we ipa mene it's here isn't tapangazo temu jawo tamangire Hello, I'm outside.
Undimvagalira andisadziwa kuti ndimabandula bwanji ndisaona anthu amene anapha mkazi wako ndisaone ndipo asalekeze kupezeka ndiwachola makosi straight ine sindidewezatu ine ndimatatu ndizachola nsagwada serious ndili botho pano ndingathe kuatika usale masewe kumba taona awasonde ati awa bwera kuno pano ndi ndisaname sindikuopayo pano ndili mwa revenge ndine wamisasa lalalala undiyambayi naye man kakoneka ngati wazitsata kakuyenda ngati mphepo mani kakukhala ngati mamuna koma wakaona nditsabola weniweni mani sadika chochitika nchani mama uno chochitika ndikani malo ano komanso anthu amene amafuna ndiphacha ndani tamandiyankha umandithandiza ine fanyani nanga kunoko pangako chani kunoko nanga iweyo mabala chali bwanji kuti ukundimva bwanji sikundiyankha wadi mabwera kodi timakudikirani nthawi yayitali guys bwanji anzanu tawayanika kale awo musandiyandikire kapena simuchita mantha ndine simundopa ndi malumaro ndili mwa revenge rine revenge guys apa ndenda ndongweraro bwanji yenkumbase chenkumba mwalezeraso kwambiri bwezi mutamuthandiza galu phwando limeneli ndine galugalu Kuman Salimu chocolate Nagama
ngapanda yomba nkanga ino simuyoga moyo buno. Pereka password yotsegula chitseko. 5 4 2 0. Kikala sina kupulumutse bwezi uli mmodzi mwa iwo. Agora não podemos tirar. Chama ele alguém. A moça moça da Elina. Chama ele. Ndisela bala nawe imeneyo. Ufuna puzire fwe yani? Ili bao. Nifuna ngopuzira. Pali furo? Uona ngati ndiziyani zimenezo. Uona ngati nzongo sawelesa basi. Mesa mnandonjeza ndisi ndiubatsani. Unena zona ufuna ndi utapuzira. Hey! Basi wawina. Mwawina ini anti mwawina. Basi! Ine ndi nsanga yaringo kupuzisa mbali yake meyedokoletserayo basi. Salim! Iwo mpuzisa mbali yobambaza. Zoonadi! Usaelekeza ukana! Unambolesa ndiyo kuno! Usaelekeza! Chele! Shut up! Ndimari... Jinsisi yala menyedoga meneka! Ulezele! Ya, ulezele! Ukalezela mujasuganiza! Ndeyo maonesa zakuda! Angani masula! Mutsi waso inuyo! Ukalezela! Umakanga di chinyama! Suganiza zakumbuyo umapanga za nthawi imeneyo! Ukati ndibaye! Umangobaya! Timaziwala! Imene ndeti lankele! Uwaphatikizana ndi? Pala nawe! Nanga mulimo wanji! Usamwe! Usalekeza! Umeneyo ndi mutu! Mwonthu wakale! Ndi waukali osati masawera. Amene ndeka yaso. Amaelesa m'maso ameneyo. Munthu ambasa mamwe ameneyo. Ngakhale fesi lingesere dala. Ndiwopusa nkhumba ndi galo zawe. Zosekesa izizi. Hey! Undiangana yotisa yonjo bwanje. Undisilira kapena? Thupi mbali yake laisesa. Nayo nzeru mbali yake so yaisesa. Kukula mtima, mwano, ngakhale puma, zalephera. Ngarona runga ndi bandule. Yesera. Mundi fura bwanje. Mundi puisaka banayi. Chinsisi ya mwawina uli wose ndikulezeretsa basi. Zona? Yese bwa.
ndubwera konko. Usazaba ngeso. Fuyan. Mesa nabu musatika na vuta nijana amenewo. Atsika na amena jama funa zika kulisa mara bangira zayo hule. Inendaga bulumutsa. Chavuta nijana amenewo. Palibe imene kudziwa wewe. Ndio samana kulezo pusa. Tabwezaso. Uliyeni we kupusa kwanga kuli bali pamene popo. Bwezaso mawa wako ndimve. Ndio pusa kumene. Ndifaka amuna amango kuthawa wewe. Mesa neza chamba wandonjeza. Hologa jingwe ndio pusa. Tanisene. Tani menyane. Tona miranga wine. Kukangoro ndwina ndikumvera. China yose nyimene unga nene. Koma ndikawina. Ukawina. Ndi usiyadu zimanga zimene wangazo. Tenazo. Ndisene. Kuti liti. Pampano. Mpindi omwe ino. Vameweza kunikitenga. Chamaza kuno. Tanisene. Tanisene. Chamaza kuno. Duba ndo.
Bwanji umangokhala wekha pano. Ona. Ila ndiuze. Pepa ndachidwa. Chimene mwachidwa ndi chani? Pita fumira kukamba naye apa. Tamapita. Sajamba. Nisa. Nikupenda. Nifuna mkazi wanga. Kumba. Alinga diferu. Ambela sonkazi. Ifedi zaka folo bano. Akaza tuanda soasu. Nibase nuji wanga. Koma ndi chubira bwino lotanga tophunzira kumenya bwino. Koma pano mandizaka folo ori chiswahili ni mkazi wakeyo. Ukazi ladagali moyo koma. Kaya. Koma ndene boka. Ndisaone mtembo wa mkazi wanga basi. Ndifuke ndiri kuno kudikira revenge basi. Tendi ndi nkhumba huyo. Ndimbale wanga amaoneka kupepera pamaso pa anthu koma anasankha kundisamalira ine amene. Akutisangala kundisiya ndekha. Amandikonda. Koma Salimu alibe mbale wake ina aliyense. Ndiauzi nkalira choncho. Bwera uterengeje monga makupepesa kwa ine kwa iwe. Ndishonga mbigaro. Ndukonzele. Mkazi wanga akazaona kuti ndiyosokedwa. Ndizamuza kuti ndine ndayikonza. Ndayisoka. Ndakuti ndiwansanje kwambireni. Ayi. Koma kuti ndimankonda. Nthawi zonse ndikampangira chinthu. Amandipatsa kitsi patsaya. Ni nthawi yanu yankhwana imene mungathere. Chikhala sinanthandiza ine tsiku limene lija. Bwezi ntafa pano.
cholinga chathu ndikufuna kuthana ndi gulu la yomba nkhanga komanso kupulumutsa mkazi wanga Malita. Titakumana nawe tinadziwa ndithu kuti ungathe kukhala mkazi mmodzi amene gulu la chimphamba lingamufune. Pamene paja ukanabedwa ndithu ndi kugulitsidwa kwa gulu limeneli la yomba nkhanga. Ndi chifukwa chake ife tinkakutsatira pambuyo kuti tiwatsatire anthu amene anakubawo kotero kuti tikafike nawo kumene amagulitsa atsikanawo. Koma panali chinthu chimene chinavuta. Njira yokhayo kuti tikafikire ku gulu limeneli ndikumtenga mkaziyo nkukamusiya malo oti anthu amenewa akampeze. Ndi ife tiziwatsatira pambuyo mpaka tikafika kumalo kumeneko. Ndizopsa zilingati tikumpereka kuti akaphedwe kapena tindiritsenso mmene tinakudiritsira iwe Salimu. Okay, mtsikana wakoyo tindiritsa yapala nawe ndi Drunken wafaili. Ndife unalowa mu gulu lathu ndi kamenyedwe kathu ndipo unakhoza bwino kamenyedwe mmene ulilimu. Unakapulumutsadi atsikana amene aja. Sikuti udalakwitsa ayi komano zikungonetseratu kufoka kwako kupupuluma ndi kusaugwira mtima ayi. Akuziona kufikapo mkaziyo komanso ndi osaugwira mtima sanakhwimenso nzeru ofuna kumpasa mayeso ena. Ndendani amene atapereke mayeso guys. Ndikuona ngati ndikolakwikaso kuti tingwiritse ntchito mkazi amene mungombandula kuti adziwe sanafikepo. Ine sindifuna kuonjezera zinthu zina. Ndizipereka ndipita ndineyo akapanda kutigonjetsa sakuyenera kupita. Ndakhala ndikudikirira zaka zambirimbiri ifo ya imenechi sindingalole ipite padera nthawi imeneyi. Zina ake ndi Kinosi amene nayenso mchemwali wake anagwidwa komanso kugwiriridwa. Ziwalo zake zinagwiritsidwa ntchito. Kusowa kwa mchemwali wake mkulu analowa chiwewe moti tsiku limenechi adayiwala kuti zinthu zinzocheza kwakwana mwanjira iliyonse koma unalephera mayeso amenewa. Tinayenera kungokusiya basi. Zingathe kukhala ngati nkhanza kwa iwe koma ndi chifukwa cha nkhanza imene ife tidayilandira. Sitikuganizanso zoti ungathe kutikhululukira koma ndikukhulupirira kuti ungathe kutimvetsetsa. Ungoyiwala chinthu china chilichonse kuyambira lero mpakana sitidzaonananso. Dad, ndabusitsidwanso. Ufuna chani kuno? Salimu ali kuno? Kulibe. Pino amene unachokera. Nkhumba ndi galugalu sali kunonso? Kulibe. Chabwino. Pasapezekenso munthu ondiletsetsa.
Moyo wanga ndo ine basi. Palitaka nundi na puma ndo zikonda. Ngakalasa kuzimva kufika hapo. Osani walusa imene nendili. Ndakoza maesano. Bila wakamuze Salimu wagoyo. Unazona timwe ngati fungo lokalo mani apa ndikuyetemula nalo. Tenga chimenechi monga kupembesa kwathu. Pepa kwambiri. Faya sister wako. Upeza bwanji koma? Ndili moyo. Pepani. Upesa ifo yani. Palibe imene unalakwitsa. Mai Salimu. Ndiambaru, sinu manga nawe nezimenezo. Pala anthu ena amene mabazi mayi olemera. Ndi umagulisa za mtupi. Ndiye pali madolo ena samasamala kuti ndi olemera kaya ndi osauka. Cholinga yawo amangofuna zinthu zimene azifunazo pathupi la mzimayi. Palinso madolo ena amene amagwira nawo ntchito. Moti ngini zonse zimene zimapezekazi zimakagulitsidwa ku gulu la Yomba Nkhanga ali ndalama osalemasewera. Ntawari ngini? Anthu ngati iweyo mkazi wa Salimuja ndi amene amafuna zoruka mthupi mwana amagwisa ntchito kupangira maperfume ndi zina ndi zina. Ndi anthu adzi ndalama osati ndalama yayi. Perfume? Ntene ndili nazo? Tiyoncho maperfume awo amapangira kuchokera mthupi la munthu. Munthupi mwathumo muli ka substance kena kake kotchedwa pheromone. Unamvako za pheromone? Pheromone amagwira ntchito mwachilengedwe basi. Munthu aliyense ali ndi pheromone osiyana ndi nzake. Ndi zinthu za mthupi mwathumu zachabechabe. Koma gulu la chimphamba limapanga njira zosungunulira mthupi mwa munthu. Ndi kukhala perfume apaderadera. Ndipo aliyense amva fungo limenelo amankopa kuzina zake ndipo amakhumbira zoyipa. Munthu ali ngati chidole kwa anthu olemera. Ntamanena uli ndili nazo? Mene uli nayo substance imeneyo. Ndifo tinakusankha ka kuti utithandize.
Sungazive pa iwe wekha zimenezo. Simafunika munthu amene amafwekeza kuti akudziwe. Ngati ine nali ntchito yanga, timagwira ntchito ku polisi, timagwira madola ambiri, ndipo timamangitsa komano zitafika powapweteka anatumiza munthu kukandiphera mkazi wanga. Komano apolisi sanagwireko ndi mmodzi mwa iwo omwe, chifukwa ine ndi m'bale wangayo tinaganiza zothana nawo tokha. Papa ya mkazi wako, koma ndifuna kudziwitsa chinthu china chake. Ndi fungo lanji limene limapangitsa anthu kuti akhumbe kupanga zina ndi zinalo. Ndidziwa bwanji, sinagwiritseko ntchito, pita kangu afunse komweko. Koma ndikuwuzeni ndi plani yopsa kwambiri. Amabwera angapo, palibe amene amadziwa amene amaonekera. Ntchito yako ikhala kupita kumakadikirira kazikhala zotha masiku ambiri pokhapokha ubwerere. Azazindikira fungo lakolo. Ndithudi adzakuba ndithu. Oh shit! Whatever!
Nagama ali kuti? Zamuba. Zimadziwa kuti ndi machera. Koma ndi kumubabe ndithu. Oh shit. Sani mwali kuti? Asiya mugwire kaye. Ndizingowatsalira mpaka na kukampo yawo kwenikweniwo. Ndikampulumutsa Nagama ndi malira mkazi wanga. Ndikaononga phara lawo. Anthu sazavutikanso chifukwa cha kuonongedwa kwawo. Tamuoneni tsopano mkwatibwi wathu wakalekale zaka zapita. Salim! Salim! Hey! Salimu! Sayamba. Salimu alepera. Nagama. Uya kukakhala yonchi bwanji nanga osapezeka phindu muthuvilake tamuyesani mumuyikasa munthuzi.
chifukwa chakuti perfume amachoka mu thupi la munthu. Mu thupi mwathumu muli substance zinake pheromone. Anthu amene amakhulupirira kuti pheromone amene ali ndi quality yabwino amachokera m'misozi, makamaka misozi yake ya munthu odandaula kwambiri. Atsikana ambiri amagwidwa ndipo amakakamizidwa kulira misozi imene amayisandutsa kukhala perfume onunkhira bwino kwambiri, perfume ochokera ku misozi. Nunca wambiri bwanyi mu. Bwanyi wakonzekera kufa?
amene ali muno ndiye chopindulitsa cha chuma chobisika. Mwa inunso muli chimodzimodzi, zikomo posazipereka nokha. Muli wopindula ndithu ngati mkwati uyu. Marina!
yokubadwa langalo ndi imfa basi. Salim! Seninggal wanita ukiran na sawi! Ndisiye! Seninggal usia! Ndisiye! Seninggal usia!
Sindabwera kuno kusalusa moyo wako koma kusamulumutsa Malita. Ndofuna moyo wako usaukhala ni Malita. Ndiudziwa sikomo Sindingalole kuti ubwera kuno udzafe. Sistaka. koma sungatipulumutse zonse anthu awiri undisamalireko Malita basi. Salim! Salim!
sigala opozisa ndeka waila ameneyo sigala wanga